11-мӗш класс пӗтерекенсемшӗн паян черетлӗ экзамен. Вӗсем математикӑпа пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ экзамен мӗнле иртнине сӑнав центрӗнчи компьютерсем урлӑ курчӗ. Кашни ачана кураҫҫӗ, кашни аудиторие сӑнаҫҫӗ. Вӗсен тивӗҫӗ – патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсем мӗнле иртнине тимлесси. Шупашкарти сӑнав центрӗнче вун-вун компьютер, кашни умӗнчех ятарласа пӗлӳ илнӗ специалистсем. Кӑҫалтан экзамен мӗнле иртни пирӗн республикӑра та онлайн мелӗпе сӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ уҫӑ та тӗрӗс иртет теме ҫирӗппӗнех пултаратпӑр. Хамӑр республикӑра пӑхса тӑнисӗр пуҫне пире тата интернет тӑрӑх ытти регионсенче те сӑнаса тӑраҫҫӗ, пӑхса тӑраҫҫӗ. Вӗсене эпир пӗлместпӗр, хӑш регионсем пӑхаҫҫӗ пире, хӑш мӗнле ҫынсем пире сӑнаса тӑраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсене пурне те шифрланӑ. 4 сехете яхӑн пӗр тапранмасӑр ачасем экзамен мӗнле ҫырнине Ирина Игряшова тимлӗн сӑнать. Кӑҫал ӑна ҫакӑн пек тивӗҫ лекнӗ. Эпӗ ку ӗҫе савӑнсах йышӑнтӑм. Пирӗн республикӑра 15 ҫул единый госэкзаменсем пыраҫҫӗ. Мана питӗ интереслӗ ачасем экзамен хушшинче, экзамен вӑхӑтӗнче хӑйсене мӗнле тытни, мӗнле вӗсем заданисене мӗнле пурнӑҫлани маншӑн питӗ интереслӗ пулчӗ. Аудиторисенче хӑш чухне операторсем курӑнманни е пӗр ача патне харӑсах икӗ оператор пынисене курсан эпир телефонпа шӑнкӑравласа ҫав ун пек пыма юраманнине асӑрхаттарма пултаратпӑр. Ачасен вара шпаргалкӑпа усӑ курма, пӗр-пӗринпе калаҫма, телефон илсе кӗме юрамасть. Йӗркене пӑсакансене экзаменран кӑларса яраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне ҫакӑн пек 38 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Вырӑс чӗлхи экзаменӗ вӑхӑтӗнче ҫеҫ 5 ача йӗркене пӑснӑ. Ҫак йӗркене пӑснин хакӗ питӗ пысӑк. Аттестат илменни, кӑҫал илменни, кайран тепӗр ҫул тепӗр хут ҫак экзамене хатӗрленсе памалли вӑл ачашӑн та, ашшӗ-амӑшӗшӗн те ҫав тери ҫӑмӑл япала мар пуль тесе шутлатӑп. Асӑрханӑр, экзамен йӗркине ан пӑсӑр тархасшӑн. Экзамене йывӑр мар, пурте лайӑх вӗреннӗ пулсассӑн, йӗркеллӗ вӗреннӗ пулсан ҫак экзамене пурте ӑнӑҫлӑ пама пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов.